Ciallaíonn an focal dúch ink, D, U fada C, H. Tráth dá raibh, áfach, dubhach a bhí i gceist leis, D, U, B, H, A, C, H, más maith leat, agus an focal dubh istigh ann, rud dubh a bhí i gceist le dúch. Tá frása deas ann a bhfuil an focal dúch istigh ann, sé sin, níor eitigh páipéar bán dúch riamh, youth is impressionable. Agus ansin, sa chiall eile, nach bhfuil baint aige le hink ach rud a bheith dubh, tá sé againn sa bhfrása galar dubhach agus sa bhfrása tá sé go dubhach agus go deargach, he's all confused.